Apa tanda-tanda orang yang beroleh kemenangan mengharungi Ramadan? Selepas Ramadan ada perubahan. Kalau puasa menyentuh hati, ringan tangan berbagi. Tapi kalau puasa menyentuh lambung, nasi tinggi membumbung. Tapi kalau sudah menyentuh hati, maka ringan tangan berbagi. Alhamdulillah, selepas Ramadan ada 3 peningkatan. Iman meningkat, amal meningkat, sedekah meningkat. Sebab dia sudah merasakan lapar, maka berbagi sedekah. Imannya meningkat sebab selama Ramadan dia betul-betul takut kepada Allah. Ini Ramadan. Mudah-mudahan Ramadan kita yang akan datang ini 40 hari lagi membuat kita berubah, insyaAllah. Alhamdulillah Ustaz, itu orang ada bakhil pelit. Selepas Ramadan, Masya Allah, dia sekarang bersedekah. Sebab apa? Sebab dia di Ramadan kemarin bersedekah. Pukul berapa dia sedekah? Pukul 11 malam. Pergi hantar daripada basi. Bersedekah, berbuat baik, berpada-pada, berbuat buruk jangan sekali. La taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika. Jangan kau letak tangan di tengkuk, bakhil, pelit. Wala tabsutha kullal basti. Jangan pula sampai habis tak ada untuk anak. Ya Rasulullah, ambil semua hartaku ini untuk Islam. Tidak, kata Nabi, tak boleh. Kalau begitu ambil asyatru setengah. Tidak. Kalau begitu ambil sepertiga. As-sulusu katsir. Sepertiga ini pun banyak, kata Nabi. Tapi Nabi ambil. Antada'a warathataka aghniya. Engkau tinggalkan anak keturunanmu dalam keadaan mampu. Khairun, lebih baik. Min antada'ahum alatan, daripada mereka dalam keadaan miskin. Yatakaffafuna 'alan nas, meminta-minta kepada manusia. Kenapa kalau di rumah susah mau ibadah? Contoh solat, baca Quran. Kalau di masjid aman saja. Sebab di rumah banyak setan. Wa minal itsnaini ab'adu. Kalau kamu berdua, maka dia menjauh. Berdua kita menjauh dia, bertiga kita menjauh. Apalagi ramai macam ini, setan tak berani, lari dia ke tepi-tepi. Nanti manakala kita sendiri, datang dia balik. Min syarril waswasil khannas. Arti khannas, bersembunyi. Kalau orang berzikir, dia bersembunyi. Mana kalau orang lalai, dia datang. Kalau kita ingat, dia sembunyi. Kalau kita, dia datang. Sampai kapan? La'atiyan la'uwiyannahum. Aku akan goda mereka. Madamat arwahuhum fi ajsadihim. Selama ruh bersemayam dalam jasad. Selama ruh ada dalam jasad, setan tak pernah berhenti menggoda. Maka bacalah di rumah itu surah Al-Baqarah. Rumah yang dibacakan surah Al-Baqarah dijauhkan dari setan. Tapi perbuatan orang yang membaca itu pun tidak perbuatan setan. Kalau kita baca surat Al-Baqarah, surat Yasin, ayat kursi, tapi perbuatan kita macam setan, setan tak lari, dia ketawa. Takkan setan menghalau setan. Mestilah perbuatan kita sesuaikan. Ada tipkah untuk menghafal Quran dan hadis? Doakan saya jadi Al-Hafiz. Al-Hafiz. Kita di Brunei Darussalam ada tahfiz, rumah tahfiz banyak betul. Guru saya dulu menjadi Ustaz tahfiz, Al-Mukarram Ustaz Armawi Abdul Rahman. Guru saya mengaji. Saya mengaji pada beliau tahun 1987, 30 tahun yang lalu. Saya datang kemari berjumpa 2007, 2007, datang lagi 2018. Mengajar di tahfiz Quran. Kami dulu di Al-Azhar
menghafal juga, tapi tak banyak. 4 tahun, 1 tahun 2 juzuk, 2 tahun 2 juzuk, 2 juzuk, 2 juzuk, 2 juzuk, 4 tahun 8 juzuk. 2 kali naik pesawat terbang hilang. Mesti menjaga mata, menjaga. Macam mana dulu? Dibaca 1 muka surat, baca hafaz 1 muka surat, lepas itu dibaca dalam sembahyang. Baca dalam sembahyang, qabliyah subuh, qabliyah zuhur, ba'diyah zuhur, qabliyah asar, ba'diyah asar, qabliyah maghrib, ba'diyah maghrib. Sebab nanti exam ditulis di kertas. Ditulis. Kalau ada orang hafaz cepat tapi tak boleh tulis sebab lambat, tulis innallaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Begitu dulu, diulang-ulang. Saya bekerja, saya ada rumah di Kuala Lumpur, rumah ibu bapa saya di Terengganu. Bolehkah saya melakukan solat jamak qasar bila saya pulang ke Kuala Lumpur dan Terengganu? Ya, sebab safar. Ilatnya safar, bukan ilatnya rumah mak bapak. Kalau saya balik ke rumah mak bapak tak boleh jamak qasar, bukan. Ilatnya safar. Mukimnya di Brunei Darussalam, Bandar Seri Begawan. Maka balik ke Kuala Lumpur safar. Dari Kuala Lumpur ke Terengganu safar. Berapa lama kita baru mukim? Kitabnya Al-Fiqhul Islami wa Adillatuh Syekh Wahbah Zuhaili, 4 hari 4 malam. Tidak hitung kira keberangkatan dan kepulangan. Saya kalau duduk di Bandar Seri Begawan sampai tadi hari Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, selama 4 hari 4 malam ni boleh jamak qasar. Kitab Al-Fiqhul Islami wa Adillatuh. Tapi besok lepas subuh saya dah balik, maka saya tetap jamak qasar. Tadi kenapa tak jamak qasar? Sebab jamak solat berjamaah di sini Maghrib dan Isya pilihan. Ini tentang masalah jamak qasar. Last, doa untuk melembutkan hati anak-anak supaya mendengar cakap orang tua. Digantungkan cambuk. Aliqus saut, gantungkan saut. Saut itu cambuk. Bahasa Bruneinya apa? Rotan kah? Digantungkan di dinding kamar. Sehingga kalau dia macam-macam, tengok. Dengar. Dari kecil kita sudah diajarkan, Ustaz, ini murid namanya Abdul Somad. Ini rotan dibelah 4. Kau pukul dia, ikhlas aku dunia akhirat. Begitu dulu. Wadribuhum, pukullah. Tapi bukan pukul ingin menganiaya, ingin membunuh, tapi mendidik. Oleh sebab itu maka doa jangan pernah lupa. Doa silahul mu'min. Doa senjata orang beriman. Bertawassul dengan baca Al-Fatihah. Bertawassul dengan membaca surah Yasin. Selepas itu dengan barakah kemuliaan surat Yasin, maka lembutkanlah hati anakku ya Allah, supaya dia menjadi anak yang penurut. Karena kata Imam Ibnu Katsir, la tuqra'u fi amrin asirin, kalau dibacakan pada perkara yang susah, illa yassarahullah, termasuklah anak yang susah diajar, ditunjuk ajar, menjadi mudah karena kemuliaan surah ini. Mudah-mudahan Allah berikan anak kita yang baik-baik.